بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، وعلى من اتبع سنته واقتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد. 74-гӀа дарс, Тафсирул БагӀави, Суратул Али Ӏимран чуьра. ТӀаккха вай севцнера 48-чу аят тӀехь. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ويعلمهم الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل. ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله، وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله، وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم، إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. Цо элира-кх, Марьямас элира-кх: Сан Дела, кӀант муха хир ву суна? КӀант муха хир ву сан, цхьа а стаг соьх хьакхавелла а ца хилча? Цо элира: иштта шен луург а кхуллу-кх АллахӀа. Ша муьлхха а сацам бечу хенахь, хила ала бен ца деза цо, цуьнан тӀаккха и хуьлу. Иштта цо Ӏамор ду цунна жайна а, хьикмат а, Таврат а, Инжил а. Цо иза элча а вина, вохуьйтур ву Исраил тӀаьхьенна. Цо эр ду цаьрга: шун Делера билгало еана ас шуна. Олхазаран кеп а кхуллур ю ас шуна поппарах, ткъа ас шена тӀе хӀуп аьлла мох тоьхча, дийна олхазар хир ду цунах, АллахӀан пурбанца. БӀаьрзениг а, барс цамгар ерг а тово ас. Белларш а денбо ас АллахӀан пурбанца. Ас дуьйцур ду шуна, аша дуучух а, аша шайн цӀахь аша тӀаьхьаллона дӀадуьлланчунах а лаьцна. Боккъалла а, цуьнгахь билгало ма ю шуна, нагахь шу Делах тешаш делахь. Имамул БагӀавис боху кху аятан тафсирангахь: قالت رب يا سيدي, Марьямас элира: يا سيدي, хӀай сан эла. تقوله لجبريل, Жабраилга олуш дара цо иза. وقيل, цхьаболчара боху: تقول لله عز وجل, АллахӀига бохуш дара цо иза аьлла. Айн цу меттахь вайн хӀун билгал долу? Масалан, Марьямас, алейхиссалам, тӀаккха цо قالت رب аьлча, хӀай сан Дела аьлла, кхета-кх вай хӀу меттахь маьӀна, я? Иштта маьӀна доллушехь, цуьнан тафсир динчара хӀун боху? يا سيدي бохург маьӀна даьккхина цуьнан боху, цуьнан маьӀна долуша цо и Жабраил малайкига олуш. ХӀунда аьлча и хабар цунна деанарг Жабраил малайк долу дела. Иштта цхьаболчара иза цо АллахӀига аьлла дара боху: أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر يصبني رجل, яъни стаг соьх хьакхавелла а воцуш, сан муха хир ву кӀант? قالت ذلك تعجبا إذ لم تكن جرت العادة بأن يولد ولد لا أب له. Цецъяьлла аьлла хилла яра цо иза. Цецъяьлла, хӀунда аьлча Ӏадатангахь, яъни адамашна юкъахь лелаш Ӏадатангахь хӀума дац иза, кӀант дуьнен чу валар я доьзалхо дуьнен чу валар шен да воцуш. Цхьа да хилчий бен ма, да хилчий бен ма, доьзалхо дуьнен чу волуш ма вац и, ай нахана юкъахь лелаш хӀума дац иза. ХӀокхунах цхьа а стаг хьакхавелла воцушехь, хьан доьзалхо хир ву хьуна аьлча, цецъяьлла аьлла-кх цо: أنى يكون لي ولد, муха хир ву сан кӀант, ولم يمسسني بشر, соьх цхьа а стаг хьакхавелла а воцуш. قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا، أي كون الشيء, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша цхьа хӀума кхуллур ю аьлла сацам бича, فإنما يقول له كن فيكون كما يريد, АллахӀан лаьачу кепара хуьлуш ю хьуна иза. قوله تعالى: ويعلمه الكتاب، قرأ أهل المدينة وعاصم ويعقوب بالياء لقوله تعالى: كذلك الله يخلق ما يشاء. Яъни хӀокхара Ӏасимс, вай хӀокху къираатахь ма дарра иза, Цара я царна деш боху иза. ويعلمه аьлла дуй. ТӀаккха иштта хӀокху аятан тӀетевжина, كذلك الله يخلق ما يشاء деана долу дела. Иштта АллахӀа кхуллу шена лаьаш дерг аьлла. Делахь цхьаболчара, وقيل, цхьаболчара аьлла, رده على قوله. ХӀара меттахьа, ويعلمه الكتاب алара, иза хӀокхахьа, хӀара аятта, АллахӀ Ӏазза ва Джалла догара вукху аятан тӀедехьа боху иза. إن الله يبشرك аьлларг дуй, цу тӀедехьа боху иза. ويعلمه، ويعلمه، وقرأ الآخرون، نعم، إن الله يبشرك ويعلمه аьлла, иштта маьӀна даьккхина боху цара. Делахь цхьаболчара, хӀинца хӀетта лакхахь вай хьахийна хилла болу къуррааш боцучара, кхечара муха деш, وقرأ الآخرون بالنون деш цара, على التعظيم، таӀзиман, яъни, сийлахь деш. Масалан, АллахӀа نحن дош леладар муха хуьлу, оха, тхуна, тӀаккха оха тхан омарца бохуш лелаш дерг. Оцу кепара хьахийна ду иза, деш цара. كقوله تعالى, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ма-аллара: ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك аьлла. ТӀаккха хӀара من أنباء الغيب, къайлаха долуш долу хаамашах дерг ду хьуна, оха хьуна вахьйу дина долу. قوله, ай цигахь хӀара يعلمه бохуш дерг дуй, نعلمه аьлла деш цара. Цул тӀаьхьа قوله الكتاب, نعم. قوله الكتاب، أي الكتابة والخط. Аз дарий, ويعلمه الكتاب аьлча, أي الكتابة, язъян Ӏамор ду цунна бохург ду иза боху. Вай хӀинца нохчийн маттахь цунна гочдечу хенахь, жайна Ӏамор ду аьлла дийшира-кх. Делахь а имам БагӀавис цуьнан тафсирангахь маьӀна хӀун ду боху? Иза яздаррай, والخط, الكتابة والخط, цхьа маьӀна ду ала мегар ду-кх иза. Китабат яздар ду, яздар хаар. الخط иза почерк ю. والحكمة، العلم والفقه. Хьикматан лууш дерг иза Ӏилма а ду иза, фикъхӀ а ю иза. Ша долу Ӏилма чу лоцу, иштта къаьсттина фикъхӀ а ю чу йогӀуш аьлла. والتوراة والإنجيل. علمه الله التوراة والإنجيل. Маша. ورسولا аьлча, أي ونجعله رسولا. Оха цунах пайхамар вийр ву хьуна. Я оха цунах элча вийр ву хьуна. إلى بني إسرائيل. Бану Исраилана, قيل цхьаболчара, وكان رسولا في حال الصبا. Иза жима волчу хенахь, حال الصبا, صبا боху, яъни الطفولة ю иза. И жима волчу хенахь вара иза боху, элча. وقيل цхьаболчара боху, إنما كان رسولا بعد البلوغ. Иза элча хилира боху, иза пхийттангара ваьллачул тӀаьхьа, яъни Ӏийса, Ӏалайхиссалам. وكان أول أنبياء بني إسرائيل يوسف وآخرهم عيسى عليهما السلام. Бану Исраил ши дуьххьарлера пайхамар иза Юсуф вара боху, яъни Бану Исраили. Исрафили тӀаьхьенах хилла болу, тӀаьхьена, оцу юккъехь хилла болу пайхамаршах дуьххьарлера пайхамар Юсуф вара аьлла цхьаболчара, тӀаьххьарлериг иза Ӏийса вара аьлла, Ӏалайхимуссалам. فلما بعث قال, тӀаккха иза Дала ваийтинчу хенахь цо элира, أني аьлла, أني، قال الكسائي, муха боху, إنما فتح لأنه أوقع الرسالة عليه. ХӀо меттахь أني аьлла, фатхьа тоьхна боху, إني доцуш. أني аьлла, фатхьа тоьхна боху. ХӀунда? ХӀунда аьлча и фатхьа тоьхна, لأنه أوقع الرسالة, хӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла и рисалат дуй, и пайхамаралла, иза сацийна я тӀедожийна, عليه, оцунна тӀе, Ӏийсан, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха цо я, хӀинца Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, أني رسول الله, со пайхамар хир волуш, цо алар муха ду хӀинца, дӀадоьшу, тӀаккха кхин дика билгалдер ду шуна, иншааллахӀ. وقيل, цхьаболчара аьлла, معناه بأني аьлла. ХӀинца хӀокхунна أني долчохь, цуьнан маьӀна بأني رسول аьлла. МаьӀна даьккхина цара. قد جئتكم بآية аьлча, علامة, иза билгалонца. Кхин хӀума ца олу цо. Ала мега шуна. من ربكم аьлча, من ربكم, تصدق قولي، يعني أني قد جئتكم بآية من ربكم. Со веана ву шуна بآية, билгалонца, من ربكم, шу Делера. تصدق قولي, яъни оцу билгалоно бакъдеш сан дош, وإنما قال، وإنما قال, иштта тӀаккха цо аьлла хьуна, بآية аьлла, وقد أتى بآيات, дуккха билгалонаш цо еана йолушехь, لأن الكل, хӀунда аьлча и ша мел долу и билгалонаш, دل على شيء واحد, цхьана хӀуманна тӀе нисвеш ву цо, иза хӀун ду, وهو صدقه في الرسالة, иза бакъ хилар шен элчанал цуьнгахь хиларгахь. فلما قال ذلك عيسى عليه السلام لبني إسرائيل, тӀаккха Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, иза бану Исраилига аьллачу хенахь, قالوا, цара элира: وما هي؟ ХӀун билгало ю иза аьлла. قال, цо элира: أني، аьлла, хӀун меттахь юха хьадалийна цо иза. قرأ نافع بكسر الألف على الاستئناف боху. НафиӀса хӀара أني долчохь إني аьлла дешна цо. على الاستئناف. Истиънаф бохург дара, жумлат керла дӀайолуш чохь муха хуьлу, возобновиться, керла дӀайолуш предложение йолуш санна. وقرأ الباقون, бисинчара بالفتح дешна على معنى بأني аьлла. بأني маьӀна цуьнан хир долуш. ТӀаккха. أخلق аьлча, أي أصور وأقدر. Ас цуьнан куц хӀоттор долуш, وأقدر, яъни иза маьӀна ду-кх иза, кечвор йолуш, масала. لكم من الطين, ас шуна кечвор йолуш, ас шуна сурт хӀоттор долуш. من الطين, поппарах, كهيئة الطير. ТӀаккха хӀоцунах олхазарах терра, олхазарах терра. قرأ أبو جعفر كهيئة الطائر аьлла дешна. Абу ДжаӀфарс كهيئة الطائر аьлла дешна боху. ХӀуна кхузахь, وفي المائدة, Маидат сурат чохь а. ХӀунда хӀинца طير аьлча хӀокхахь жамӀангахь ду хӀара лууш дерг. Амма طائر, то есть طائر жамӀ ду кхузахь лууш. طائر цхьаъ олхазар ду. ХӀокху طائر жамӀ ду кхузахь хӀокху аятангахь деанарг الطير аьлла. والهيئة, ткъа هيئة, الصورة المهيأة. هيئة бохуш дерг иза хӀун ду? Кечйина долу сурт ду-кх иза. من قولهم, иштта Ӏарбоша олуш ма-хиллара: هيأت الشيء إذا قدرته وأصلحته. هيأت الشيء олу цара, ас, масалан, цхьа хӀума кечйина, إذا قدرته, ас цуьнан куц хӀоттийча, ас иза тойийча. Ас и куьце ялийча, ас и тойийча аьлла. ХӀокхахь قدرته бохуш дерг иза цхьана куьце ялар аьлла маьӀнагахь долуш ду лакхахь ма-дарра. فأنفخ فيه аьлча, أي في الطير, оцу олхазаран чу ас фу эр долуш, فيكون طيرا بإذن الله. ТӀаккха АллахӀ пурбанца цунах олхазар хир ду. قراءة الأكثرين بالجمع. Дукхах болчара жамӀанца дешна боху хӀокхахь, الطير аьлла дуй, فيكون طيرا аьлла, масалан. لأنه خلق طيرا كثيرا, хӀунда аьлча цо дуккха олхазарш кхоьллинера боху. Яъни царна куц хӀоттийнера, юха цул тӀаьхьа царна чу фуф аьллера бу. قرأ أهل المدينة дешна ва Якъубас, فيكون طائرا аьлла дешна цара. على الواحد هاهنا, кхузахь, тӀаккха муфрадангахь дешна цара. وفي سورة المائدة ذهبوا إلى نوع واحد من الطير. ТӀаккха Суратул Маида чохь деанчунгахь, ذهبوا إلى نوع واحد من الطير. ХӀинца على الواحد هاهنا وفي سورة المائدة. لا, меттахь тӀадам нисбу. На. Суратул Маида чохь и деана чохь цара ذهبوا, Ӏеламчу наха мичахь севцина боху, إلى نوع واحد من الطير, оцу олхазаршаха долчу цхьана тайпа олхазарш тӀехь севцинарш бу. То есть цо кхоьллина долу олхазарш цхьана тайпанара дара аьлла, оцунна тӀехь сацам хилла церан боху Ӏеламчу нехан. لأنه لم يخلق غير الخفاش. ХӀунда аьлча цо кхоьллина дацара хьуна хуффаш доцург. Хуффаш иза и юкъа летучий мышь бу-кх иза, летучий мышь. И летучий мышаш боцург кхин цхьа кхечу кепара олхазарш цо кхоьллина дацара боху. وإنما خص الخفاش لأنه أكمل الطير خلقا. ТӀаккха къаьстина и летучий мышь буй, иза хӀунда кхоьллина боху? Иза оцу олхазаршаха тӀех чӀогӀа шегахь кхачам болуш долу олхазар ду иза боху. خلقا, шен кхолламгахь. لأن لها ثديا وأسنانا وهي تحيض. ХӀунда аьлча цуьнан накха а бу, цуьнан тӀаккха цергаш ю, иштта цуьнан хьайза а цхьаьна хуьлу боху, субхьаналлахӀ. قال, Вахьбас боху: كان يطير ما دام الناس ينظرون إليه. ТӀаккха нах бара, كان, иза хьажалахь. كان يطير ما دام الناس ينظرون إليه، فإذا غاب عن أعينهم سقط ميتا. ХӀинца Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, и шен куц хӀоттийна, и чу фуп аьлла, денделла хилла долу и олхазарш дуй, масалан. Уьш тӀема девлла дӀагӀор боху, нах цаьрга хьоьжуш мел бу. Амма уьш нахана къайла ма девллина, فإذا غاب عن أعينهم, тӀаккха и олхазарш оцу нехан бӀаьргаш хьалхара къайла даьлча, سقط ميتا, я цхьа олхазар ду кхузахь дуьйцуш дерг. Лалай вахьа дужар боху иза, и олхазар. Иза хӀунда дара хьуна аьлча, ليتميز فعل الخلق من فعل الخالق. Кхоьллинчо дина долу хӀума дуй, иза хьакъаьстина хилийтархьама кхуллуш волчо динчунах. Яъни АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхоллама, АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхолламах тера хила йиш йолуш бац цхьа а кхоллам бохург санна. وليعلم أن الكمال لله عز وجل. Иштта хаийтархьама, кхачам хилар иза АллахӀе бен цхьанне доций. وأبرئ الأكمه والأبرص аьлча, أي أشفيهما وأصححهما, ас цаьршинна гӀоли йо, ас цаьршинна дарба а до. واختلفوا في الأكمه. Акмах бохуш дерг хӀун ду кхузахь? Оцуьнгахь ихтилаф хилла цара. Ибн Ӏаббас боху, Къатадас боху иштта: هو الذي ولد أعمى. Иза бӀаьрзе а волуш дуьнен чу ваьлларг ву боху. وقال الحسن боху, ас-Суддис боху: هو الأعمى. Иза муьлхха бӀаьрзе верг ву боху иза. Дуьнен чу ваьлла хуьлийла иза бӀаьрзе а волуш, я дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа хуьлийла иза. وقال Ӏикримас аьлла: هو الأعمش. А'маш иза шен бӀаьрса гӀийла дерг ву-кх иза. وقال مجاهد цо боху: هو الذي يبصر بالنهار ولا يبصر بالليل. Денахь гуш верг, буьйсанна ца гуш верг ву-кх иза. ГӀийла бӀаьрса дерг ву-кх иза. والأبرص الذي به وضح. Абрас иза мила ву? Шен тӀехь вадахь ерг ву. Вадахь иза муха эр ду хьуна, цхьа кӀайял юй, кӀай пятнаш тӀехь хилар ду-кх иза. КӀай тхьамдаш тӀехь хилар, пигментный пятнаш санна хуьлийла иза, ца хаьа суна, Аллаху аӀлам. Ша вадахьун бохуш дерг иза муьлххачу хӀуманах йолу кӀай хӀума юй, цунах вадахь олу. ТӀаккха: وإنما خص هذين لأنهما داءان عياءان. ТӀаккха кху меттахь хӀара шиъ къаьстина хьакъастийна хьуна боху. ХӀара ши цамгар дуй, бӀаьрзе хилари, тӀаккха абрас цамгар хилар. ХӀунда аьлча и шиъ цамгар ю иша, عياءان, عياءان аьлча, яъни шена цхьа а дарба доцуш, шена цхьа а дарба доцуш. وكان الغالب في زمن عيسى عليه السلام الطب. Къаьстина и ши цамгар яра толам баьккхина, яъни оцун тӀиб юй, медицина тӀехь толам баьккхина, и ши цамгар яра боху. То есть неизлечимо ши цамгар яра уьш и боху цуьнан заман чохь. لا، وكان الغالب في زمن عيسى عليه السلام، نعم، нисду, طب. فأراهم فأراهم المعجزة من جنس ذلك. ТӀаккха цо цу агӀора царна муӀжизат гайтара. Яъни медицинина лечить ялуш йоцуш йолу ши цамгар ю и шиъ. Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, шайгара Дала шен деллале муӀжизат гойтуша, тӀаккха иштта и ши цамгар, оцу шина кепара цамгарна дарба деш хилла цо. وإنما خص هذين، да, дийшира вай. فأراهم المعجزة من جنس ذلك، نعم. قال وهب: ربما اجتمع عند عيسى عليه السلام من المرضى في اليوم الواحد 50,000 من، тӀаккха цӀаццаза хилар хьуна бах, хила йиш йолуш дара хьуна бах цӀаццаза, Ӏийса волчохь, Ӏалайхиссалам, 50000 цомгуш стаг вовшах кхеташ. ТӀаккха: من أطاق منهم أن يبلغه بلغه، ومن لم يطق مشى إليه. ТӀаккха Ӏийсан тӀеваха ницкъ берг вуй, иза а цунна тӀегӀора, тӀегӀой, тӀаккха цо цунна иштта гӀоле йора, амма цунна тӀеван ницкъ боцуш верг, مشى إليه عيسى عليه السلام. Ӏийса, Ӏалайхиссалам, ша цунна тӀегӀора иза. وكان يداويهم بالدعاء على شرط الإيمان. Цо царна дарба дора доӀа дарца, доӀа дой царна, иштта дарба дора цо царна, делахь а бехкам хӀоттоша, цара ийман дуьллур ду аьлла, уьш ийман чу богӀур бу аьлла. قوله تعالى, иштта АллахӀан дош, وأحيي الموتى بإذن الله бохуш дерг. قال ابن عباس رضي الله عنهما: قد أحيا أربعة أنفس. Ибн Ӏаббасигара деанарг хӀун ду? Цо диъ са дендинера бах Ӏийсас, Ӏалайхиссалам. Ӏазир денвинера. Юха гӀулача такфир деш волу Ӏазир вац. وابن العجوز денвинера бах цо, وابنة العاشر денвинера цо, وسام بن نوح денвинера бах. ХӀара диъ са дендинера цо бах. فأما عازر فكان صديقا له، فأرسلت أخته إلى عيسى عليه السلام أن أخاك عازر يموت. ТӀаккха Ӏазир мила вара? Иза Ӏийса, Ӏалайхиссалам, доттагӀа вара иза. ТӀаккха оцу Ӏазиран йишас Ӏийса, Ӏалайхиссалам, волчу цхьаъ вахийтира боху, хӀара хьан ваша леш ву хьуна аьлла. Цомгуш хилла хӀара хьан ваша леш ву хьуна аьлла. وكان بينه وبينه مسيرة ثلاثة أيام. ТӀаккха цаьршинна юккъехь кхаа дийнахь некъ баллала меттиг яра баха. فأتاه وهو وأصحابه فوجدوه قد مات منذ ثلاثة أيام. ТӀаккха Ӏийса, Ӏалайхиссалам, иштта шен накъосташца иза хьавеара и волче. Делахь царна иза кхо де хьалха велла карийра. فقال لأخته: انطلقي بنا إلى قبره. Цо элира цуьнан йише: яло тхоьца цуьнан каш долче. فانطلقت معهم إلى قبره. ТӀаккха иза цаьрца церан каш долче гӀара иза. فدعا الله تعالى فقام عازر وودكه يقطر فخرج من قبره وبقي وولد له. ТӀаккха Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, цунна доӀа дира, доӀа дина, иза Ӏазир хьалагӀаьттира шен каш чуьра. وودكه, водакун иза адаман тӀера цуьнан хьанал юй и юкъа иза. Цунна тӀера и хьанал ваха оьхуш йолуш, يقطر аьлча капать деш йолуш. فخرج من قبره, яъни шен каш чуьра аравелира иза, وبقي, цул тӀаьхьа латтана тӀехь ваха вехира иза боху цхьана хен чохь, وولد له, цуьнан доьзалхо дуьнен чу велира. وأما ابن العجوز مر به ميتا على عيسى عليه السلام. Ибн Ӏаджуза иза велла хьуш, цуьнан дакъа а эцна боьдуш бара бах, Ӏийсан юххе тӀехбевлла боьдуш бара бах нах. على سرير, иза оцу цхьана маьнгина тӀехь, маьнга санна цхьа барам хилла хир бу-кх, барам тӀе а виллина дӀахьуш волуш. يحمل, яъни дӀахьуш. فدعا الله عيسى فجلس على سريره. ТӀаккха Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, АллахӀе доӀа дира цо, فجلس على سريره. فجلس على سريره. فدعا الله عيسى فجلس على سريره. Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, цо Аллахье доӀа дира, юха и велла дӀахьуш волу иза, Ибнул Ӏаджуз, иза шен оцу барам тӀехь охьахиира иза. ونزل عن أعناق الرجال. Юха нехан оцу уккалш чухула, уккалш тӀе когаш бухуш охьавоьссира иза. Цуьнан барам эцна боьдуш хилла болу. ولبس ثيابه, шен бедарш тӀеюьйгӀира цо, وحمل السرير على عنقه. Юха и барам шен уккал чу биллина, яъни шен ги боьллина дӀабаьхьира цо. ورجع إلى أهله فبقي وولد له. Цул тӀаьхьа шен доьзале юхавирзира иза, тӀаккха иза цул тӀаьхьа кхин цхьана хенан чохь вехира иза, цуьнан доьзалхо дуьнен чу велира. وأما ابنة العاشر, ибнатул Ӏашир аьлча, Ӏашир иза нахигара, масалан, закатан церан заманчохь кхечу тайпа хилла хила мега иза, валлаху аӀлам. Десятая часть, ахчан тӀера, даьхни тӀера десятая часть чуй, Ӏушар хьагулъеш верг, я иза ма, иза хила йиш юй. Стоьмаш тӀера, масалан, десятая часть хьа ма гулъярра, иштта десятая часть хьагулъеш верг вуй. Цуьнан йоӀ а ю кхузахь юьйцург. كان أبوها رجلا يأخذ العشور، نعم. Цуьнан оцу йоӀан да вара боху, يأخذ العشور, и десятая часть хьаоьцура цо, нахигара хьагулйора цо. ماتت له بنت بالأمس. Масалан, селхана йоӀ елира цунна. فدعا الله عز وجل باسمه الأعظم. Аллахьан сийлахь йолу цӀарца цо Аллахье дийхира. فأحياها الله تعالى. ТӀаккха хӀокхахь فدعا الله, иза Ӏийса ву кхузахь вуьйцуш верг. Ӏийсас доӀа дира, باسمه الأعظم, Аллахьан сийлахь йолу цӀарца. فأحياها الله تعالى. Аллахь иза денна йира, وبقيت بعد ذلك زمنا وولد لها. Цул тӀаьхьа цхьана заман чохь ехира иза, иштта цуьнан доьзалхо хилира цуьнан. وأما سام بن نوح عليه السلام، فإن عيسى عليه السلام جاء إلى قبره فدعا باسم الله الأعظم. Сам ибн Нухь, Нухь, Ӏалайхиссалам, кӀант ву-кх иза. Иза цунна хьокъехь, Ӏийса, Ӏалайхиссалам, цуьнан каш долчу а веана, Аллахье дийхира цо, Аллахьан сийлахь йолу цӀе хьахош. ТӀаккха цул тӀаьхьа, فخرج من قبره وقد شاب نصف رأسه خوفا من قيام الساعة. Цо Аллахье доӀа дича, Аллахьан сийлахь йолу цӀарца, иза шайн каш чуьра хьалагӀаьттира, и хьалагӀаьттинчу хенахь ах корта къежбелла бара цуьнан боху. Къематденах дукха чӀогӀа кхеравелла. ولم يكونوا يشيبون في ذلك الزمان. Оцу заман чохь уьш къежа ца лора боху и нах, цу заман чохь хилла болу нах. فقال, цунах луш дерг хӀун ду, церан заман чохь уьш къежалуш хилла боццушехь, хӀара шайн каш чохь а волуш, оцу къематденах дукха чӀогӀа кхеравалар бахьана долуш, къежавелла, ах корта къежбелла бара цуьнан боху. فقال, цо элира: قد قامت القيامة, яъни ша оцу каш чуьра хьалагӀаьттича, Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, доӀа а дина, къемат де тӀедеана-кх аьлла. قال, цо элира: لا، ولكن دعوتك باسم الله الأعظم. ХӀан-хӀа, элира цо, делахь а ас хьуна доӀа дира, хьо денна ве аьлла Аллахье, باسم الله الأعظم, Аллахьан уггар сийлахь йолу цӀарца. ثم قال له, цул тӀаьхьа цо цуьнга элира: مت, ле, элира цо цуьнга. قال, цо элира: بشرط أن يعيذني الله من سكرات الموت. فدعا الله ففعل. ТӀаккха Ӏийсас юха цул тӀаьхьа цкъа и денна а валийтина, юха цул тӀаьхьа цуьнга ле аьлча, цо хӀун элира боху? Ша бехкамца, бехкам бу шен, цхьа бехкам бу ша хӀоттош аьлла. Дала ша и валар дуй тӀедогӀуш долу, и сакаратул мовт, и валарна лазамашах ша ларвийр ву аьлла, и бехкам шена кхочушбийр балахь. فدعا الله ففعل. ТӀаккха Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, Аллахье и доӀа дина, тӀаккха цун бехкам кхочушбира боху. ХӀара Ӏабдуллахь ибн Ӏаббасигара деана ду хӀара делахь, Ӏеламнаха гӀийла ду олура хӀара дийцар. ХӀара дийцар гӀийла дийцар ду хӀара. Дукхах хӀара ахӀлу китаб, церан жайнаш чуьра, исраилияташна гергахь ду хӀара дийцар. والله أعلم. قوله تعالى: АллахӀан дош: «وأنبئكم», аьлча, «وأخبركم», ас шуна хаам бийр бу, «بما تأكلون», ай, ас шуьга дуьйцур ду, «بما تأكلون مما لم أعاينه». ТӀаккха аша юуш йолу хӀума юй, иза хӀуй, аша хӀуй а дуьйцур ду шуьга, ас, «مما لم أعاينه», суна гина йоцуш йолу. Яъни аша юуш суна гина йоцуш йолу хӀума, аша хӀуй а ира, иза а цхьаьна ас шуна дуьйцур ду шуна аьлла. «وما تدخرون ترفعونه», аша дӀаюьллуш йолу хӀума юй кханенна, масала, кхана юур ю-кх ас хӀара аьлла. Лакха дуьйхьна, масала, шкаф тӀе дӀаюьллуш ма-хиллара. Иза а цхьаьна дуьйцур ду ша шуна. «في بيوتكم», шу хӀусамаш чохь. «حتى تأكلوه», аша иза шаьш юур ю аьлла дӀаюьллуш йолу. وقيل, цхьаболчара аьлла: «كان يخبر الرجل بما أكل البارحة وبما يأكل اليوم وبما ادخره للعشاء». Цхьаболчара аьлла, Ӏийса вара, Ӏалайхиссалам, цо стаге, цхьаболу стаге, цхьаболчаьрга хаам бора цо, цаьрга олура цо. Цо сийсара хӀун йиъна а олура цо. «وبما يأكل اليوم», тахана хӀун юур ю олура цо. «وبما ادخره للعشاء», сарахь хӀун юур ю цо, сарахь яа дӀайиллина хӀун ю олура цо цуьнга. وقال السدي, боху: «كان عيسى عليه السلام في الكتاب يحدث الغلمان بما يصنع آباؤهم». Ӏийса, Ӏалайхиссалам, Суддис боху, Ӏийса, Ӏалайхиссалам, вара боху куттаб, иза начальный школа ю-кх иза дуьйхьна, кататиб жамӀ тӀера. ТӀаккха и начальный, то кегий болчу хенахь боху ду-кх, кегий болчу хенахь дуьйна, цо, Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, берашка дуьйцура боху, «بما يصنع آباؤهم». Церан дайша, церан дайш-нанош цара деш дерг. Я цара кечдеш йолу яам хуьлийла, я цара деш долу хӀума ду, и дуьйцура боху. «ويقول للغلام», масалана, жим бери, жим шен хенара, жим бери ала мегар ду-кх, цуьнга олура цо: «انطلق فقد أكل أهلك كذا وكذا», вало хьайн цӀа гӀо, тӀаккха хьан гергарчу наха хӀара, хӀара йиъна хьуна бохуш. «أهلك» аьлча, яъни хьан гергара нах бу-кх уьш юххе. ХӀара, хӀара йиъна хьуна цара. «ورفعوا لك كذا وكذا», хьуна иштта хӀара, хӀара дӀа а йиллина хьуна цара олий. «رفعوا» боху, яъни цхьа лакха цхьана дӀайиллар ду-кх хӀума. «فينطلق الصبي إلى أهله ويبكي عليهم حتى يعطوه ذلك الشيء». ТӀаккха и бер шайн цӀа а гӀой, шен дена, нанна доьлхур бу и бер, шена дӀайиллина йолу хӀума шена хьаяллалц. «فيقولون», цара олура: «من أخبرك بهذا؟» Хьан дийцина хьоьга хӀара олий? «فيقول», цо олура: «عيسى», Ӏийсас дийцина. «فحبسوا صبيانهم عنه». ТӀаккха и шайн бераш цара чу боьхкина, чохь латтош бара боху. «وقالوا», цара элира: «لا تلعبوا مع هذا الساحر». ХӀокху сахьирца, хӀокху бозбанчалла лелош волчунца шу ловза ма ловзалаш, элира цара. «فجمعوهم في بيت». ТӀаккха и ша мел долу и бераш цара хӀун дира? Цхьана чохь, цхьана хӀусамехь, вовшах туьйхира цара уьш. «فجاء عيسى عليه السلام يطلبهم». Ткъа Ӏийса веанера, уьш арабовлийта аьлла, цаьрга доьхуш. Масалан, бер муха доьду, ловза араволийта хьанех олий. Уьш арабовлийта аьлла, цаьрга доьхуш ваханера иза боху. «فقالوا», цара элира: «ليسوا هاهنا», кхузахь бац уьш аьлла. «فقال», цо элира: «فما في هذا البيت», тӀаккха хӀокху хӀусам чохь берш муьлш бу аьлла. «قالوا خنازير», цара элира: «Хьакхарчий ю уьш», аьлла. «قال عيسى كذلك، قال عيسى كذلك يكونون، ففتحوا عليهم فإذا هم خنازير». Ӏийсас, цара и аьлча, Ӏийсас элира, тӀаккха: «كذلك يكونون», аша ма-аллара, уьш хир ю, иштта аша уьш хьакхарчий ю боху, тӀаккха и хьакхарчий хир ю шуна уьш аьлла. Цара неӀарш хьайиллина хьаьвсича, «فإذا هم خنازير», уьш баккъалла хьакхарчий яра боху. «ففشا ذلك في بني إسرائيل فهمت به بنو إسرائيل». ТӀаккха оцу Бану Исраил юкъахь иза даьржира боху. Ӏийсас и билгал хабар нахе билгалдар дуй, масалан, я хӀокху кепара хӀума цо аьлла долу дош а кхочуш хилар. ТӀаккха Бану Исраил, «فهمت به بنو إسرائيل» аьлча, яъни Бану Исраила уьш и вен гӀоьртира. فلما خافت عليه أمه حملته على حمير لها وخرجت هاربة منهم. ТӀаккха цуьнан нана, яъни Марьям, кхераелча цунах, цо иза виран тӀе а хаийна, араелира иза церах едда. إلى أهل مصر, Миср ахӀл болче. وقال Къатадас боху: إنما هذا في المائدة. Маидат чохь деана ду хӀара, боху цо. وكان خوانا، لا، إنما هذا في المائدة боху. Душ долу стол дуй, масалан, тӀехь яам йолуш йолу. Цу хьокъехь ду, боху цо, хӀара, и хьакхарчий хилар дуьйцуш долу меттиг. وكان خوانا ينزل عليهم. ТӀаккха царна шен тӀехь яа хӀума йолуш, خوان иза маида ю иза. Шен хӀу йолу, тӀехь яам, кечйина яам йолуш стол ю-кх иза, я шун ду-кх иза, масалан. ТӀаккха и خوان шун дара боху, тӀехь яам йолуш царна дуссара иза боху. أينما كانوا, уьш миччахь балахь а, كالمن والسلوى, манна а, салва муха доссара Мусан, Ӏалайхиссалам, иштта и خوان дара боху душ. وأمروا أن لا يخونوا ولا يخبأوا لغد. Царна омар динера, аша ямартло ма елаш. Я ولا يخبأوا لغد, кханенна дӀа ма лачкъаелаш хӀумма а, олий. فخانوا وخبأوا. ТӀаккха цара хӀун дира? Шайга аьлла доллушехь а, цара ямартло йира, цара кханенна аьлла, дӀа а лачкъийра цхьаерг, масалан, шена яа цхьаерг юьстахйоккхуш хилла-кх цара. فجعل عيسى يخبرهم بما أكلوا من المائدة. ТӀаккха Ӏийса, Ӏалайхиссалам, цаьрга дийца волавелира, цара оцу шун чуьра цара мел йиъна йолу хӀума. وبما ادخروا منها, цара оцу тӀера дӀа мел йиллинарг а. فمسخهم الله خنازير. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла церах хьакхарчий йира. قوله تعالى, АллахӀан дош, إن في ذلك боху, الذي ذكرت, и ас хьоьга хьахийна дерг, кхул хьалха. لآية لكم إن كنتم مؤمنين. Иза шуна билгало ю шуна, нагахь санна шу баккъала ийман диллина далахь. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأنا مسلمون. Иштта, مصدقا لما بين يدي من التوراة, иза бакъдеш волуша, لما بين يدي من التوراة, шел хьалха, шегахь, шен хьалха долчу, я шел хьалха долчу Таврат тӀехь, Таврат цхьаьна. ТӀаккха со веана бакъ хилар тӀечӀагӀдан, сол хьалха хиллачу Таврат тӀехь дерг. Шуна хьарам дина хиллачух цхьадерг хьанал а дан. Шун Делера билгало еана ас шуна. Ткъа АллахӀах кхера а суна муьтӀахь а хила. Боккъала а, АллахӀ сан Дела а, шун Дела а вуй. Ткъа Цуьнна де, ткъа Цуьнна де Ӏибадат, хӀунда аьлча нийса некъ бу иза. Яъни веккъа цхьана АллахӀан Ӏибадат дар, иза бу шуна нийса болу некъ, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цул тӀаьхьа Ӏийсан цаьргара керстанал хааделча, цо хаьттира: «Муьлш хир бу сан гӀоьнчий АллахӀе боьдучу новкъахь?» ТӀаккха цигахь хилла болу хьаварийинша, цара жоп делира-кх: «Тхо ду АллахӀана гӀоьнчий. АллахӀана тешна ду тхо, хӀай Ӏийса, теш хила хьо бусулбанаш тхо хиларна». ТӀаккха имамул БагӀавис боху кхузахь, مصدقا бохуш дерг عطف على قوله رسولا. Кхул хьалха деана долу дош дарий, رسولا аьлла, элча аьлла. Цунна Ӏатф ду хӀокхахь динарг, боху. رسولا ومصدقا аьлча муха хир дара иштта? لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم аьлча, من اللحوم والشحوم. Ай шуна цхьадолу шуна хьарам дина хилла дерг, иза шуна хьанал деш аьлча, من اللحوم والشحوم. Жижигашах а, тӀаккха шухьумашах, мохьах а, мохь ю-кх иза, жир ю иза. قال أبو عبيدة аьлла: أراد بالبعض الكل. БаӀд бохуш дерг дуй кхузахь, цхьадерг аьлла маьӀна. Иза шадерг аьлла маьӀна ду боху кхузахь Абу Ӏубайдас. يعني كل الذي حرم عليكم, шуна хьарам мел дина хилла долу хӀума шуна хьанал деш аьлла маьӀна даьккхина цо. وقد يذكر البعض ويراد به الكل. Иштта хуьлуш ду хьуна, тӀаккха يذكر البعض, цхьадерг хьахдо, я баӀд аьлла дош хьадаладо, шен аслангахь шен маьӀна, цхьадерг аьлла маьӀнах кхеташ долуш. Делахь цунах лууш дерг ша мел дерг бохург хуьлу. كقول لبيد, хӀара байтангахь деана ма-хиллара, Лабид бохучун: تراك أمكنة إذا لم أرضها أو ترتبط بعض النفوس حمامها. Иза ша вуьйцу цхьа масех байт ду-кх цигахь. Меттигаш Ӏаддуьтуш волу, إذا لم أرضها, оцу меттигашна реза ца хилча, أو ترتبط بعض النفوس حمامها, я цхьадолу синош царний хотта ца елча, حمامها, церан валар. Оцу синошийн валар, иза цаьрца хотта ца делча, я цаьрца, оцунах, наам, хотта ца делча бохург ду-кх иза. ХӀинца хӀокхахь хӀара байт хӀунда хьаялийна цо иза? Вай шахӀид ву кхузахь лууш дерг. ТӀаккха хӀара дуй, بعض النفوس дерг. كل النفوس аьлла. يعني, до бухахь гой шуна, يعني كل النفوس аьлла маьӀна даьккхина цо, ша мел волу синош аьлла. قوله تعالى: وجئتكم بآية من ربكم бохуш дерг, يعني ما ذكر من الآيات. ДӀадахана хилла долу ша мел долу билгалонаш ярий вай дийцина долу. Уьш ду кхузахь лууш дерг боху. وإنما وحدها لأنها كلها جنس واحد في الدلالة على رسالته. Кхузахь муфрадангахь хьахийна иза, بآية аьлла. ХӀунда аьлча, لأنها كلها, ша мел долу и билгалонаш ярий дӀаяхана хилла, иза جنس واحد, иза цхьа тайпа ду хьуна иза, далил лацаргахьа, على رسالته, цуьнан элчаллин, иза бакъ элча хиларна. فاتقوا الله وأطيعون, АллахӀах кхерийла шу, суна муьтӀахь хуьлийла. قوله تعالى: فلما أحس عيسى منهم الكفر، أي وجد, Ӏийсан, Ӏалайхиссалам, цаьргара керсталла гича, карийча, قاله الفراء аьлла хӀара. Фарраъс даьккхина маьӀна ду, وجد аьлла маьӀна даьккхина цо. ТӀаккха وقال أبو عبيدة аьлла, عرف, цунна хиъначул тӀаьхьа аьлла. وقال مقاتل боху, رأى, гинчу хенахь, منهم الكفر وأرادوا قتله. وأراد قتله, царна лиира иза вен. وأرادوا قتله, царна и вен лиъначу хенахь, استنصر عليهم, цо гӀо дийхира царна дуьхьал. Цо гӀо лехира царна дуьхьал, ша вен гӀерташ берш буй, царна дуьхьал гӀо лехира цо. قال: من أنصاري إلى الله, аьлла, мила ву сан гӀоьнчий АллахӀан гергахь? قال السدي боху: كان سبب ذلك أن عيسى عليه السلام لما بعثه الله عز وجل إلى بني إسرائيل وأمره بالدعوة نفته بنو إسرائيل وأخرجوه. ТӀаккха цуьнан бахьана хӀун дара боху, цо алара, Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, сан накъостий, суна гӀоьнчий муьлш бу аьлла алара. Ӏийса, Ӏалайхиссалам, Дала пайхамар, элча вина, пайхамар вина ваийтинчу хенахь Бану Исраилан. Цо царна омар динчу хенахь, وأمره, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна омар динчу хенахь, بالدعوة, царна даӀват де аьлла. نفته بنو إسرائيل وأخرجوه. Бану Исраила, яъни царна даӀват дан волавелча бохург ду-кх иза. Бану Исраилса цунна, тӀаккха цунна ца магийра цара, цунна мага ца дира цара, муххале ара а ваьккхира цара иза. فخرج هو وأمه يسيحان في الأرض. ТӀаккха цуьнан нана а, иза а, уьш арабевлира, латтана тӀехула дӀабахара уьш боху. يسيحان في الأرض, латтана тӀехь дӀабоьдуш. فنزل في قرية على رجل فأضافهما وأحسن إليهما. ТӀаккха цхьа стаг волччохь, فنزل في قرية على رجل. Цхьана юьртахь цхьа стаг волччохь воьссира иза, яъни Ӏийса, Ӏалайхиссалам, шен ненаца боху ду-кх иза. Оцу стага цаьршинна хьошалла дира цо, цаьршинца гуттар дика цаьрга хьажа хьаьжира иза. وكان لتلك المدينة جبار متعد. ТӀаккха оцу шахьарехь цхьа къиза а волуш, хӀоцунах паччахь хилла-кх, нахана тӀелеташ, нахана бале ваьлла, мутаӀадди боху, нахана бале ваьлла, нахана тӀелеташ волу къиза паччахь хилла. فجاء ذلك الرجل يوما مهتما حزينا. ТӀаккха цхьана дийнахь и стаг хьавеара боху, гуттар а гӀайгӀане а вахана, гӀайгӀанехь а волуш, тӀаккха хӀоцунах сингаттамехь а волуш, гӀайгӀанехь а волуш. فدخل منزله ومريم عند امرأته فقالت لها مريم. Иза шен хӀусам чу веара, амма цу Марьям, Ӏалайхиссалам, иза цуьнан оцу стеган хӀусамнанца яра иза, цуьнца хиъна Ӏаш хилла иза. فقالت, цо элира оцу зудчуьнга, Марьямас элира: ما شأن زوجك أراه كئيبا؟ ХӀун ду хьан цӀийндена хилларг, иза гӀайгӀане ма го шена аьлла. قالت, цо элира: لا تسأليني, ма хеттахьа соьга аьлла. قالت, цо элира: أخبريني لعل الله يفرج كربته. Дийцахьа шега, хила мега АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнан и гӀайгӀа дӀаайийр йолуш. قالت, цо элира: إن لنا ملكا يجعل على كل رجل منا يوما أن يطعمه وجنوده ويسقيهم الخمر. Тхан цхьа паччахь ву, тхан паччахь ву, цо хӀокху тхайн къоман юкъахь хӀора стагана цхьа де билгалдо, хӀора стагана цхьа де билгалдой, оцу денахь цо шена, шен эскарна яа хӀума хьалха юьллуьйту цо, яа хӀума кечйойту цо, тӀаккха къаркъа хьалха дуьллуьйту цо, малар цхьаьна, и малара яа хӀума кечде хьалха вахьа дуьллуьйту цо шайна. فإن لم يفعل عاقبه. Нагахь санна цо и билгалйина волчу стага, цунна и цо бохуш дерг ца дахь, цо и шадерг кеч ца дахь, цо цунна عاقبه, бекхам бо цо, Ӏазап до цо цунна. واليوم نوبتنا, тахана тхан де дара, тахана тхан рогӀ яра. وليس لذلك عندنا سعة. نوبتنا боху, яъни دورتنا. ТӀаккха وليس لذلك عندنا سعة. Тхан аьтту бац, цо бохуш дерг кечдан, иштта и ша йолу яа хӀумаш а, и маларш кечдан тхан аьтту бац. قالت, цо элира: فقولي له لا يهتم فإني آمر ابني فيدعو له فيكفى ذلك. Ахьа ала цуьнга, гӀайгӀане ма хила, алахь цуьнга, аса сайн кӀанте омра дийр ду хьуна, цо доӀа а дина, тӀаккха цунна кхачаме хир ду хьуна иза, цо дина долу доӀа. فقالت مريم لعيسى عليه السلام في ذلك. ТӀаккха Марьямас, Ӏалайхиссалам, Ӏийсага хьахийра цо и шадерг. فقال, Ӏийсас элира: إن فعلت, яъни и де аьлла-кх цо цуьнга, إن فعلت ذلك وقع شر. Ӏийсас элира: нагахь санна ас и ахь бохург дахь, وقع الشر, зе дужур ду-кх, кхин боккха бохам бужур бу-кх. قالت, цо элира: فلا تبال، فإنه قد أحسن إلينا وأكرمنا. Хьан бала болуш хӀума дац хьуна иза. Баккъалла, إنه قد أحسن إلينا, и стаг вай чӀогӀа дика вара, цо вайна лерам бира. قال عيسى عليه السلام: فقولي له. ТӀаккха Ӏийсас элира цуьнга, Ӏалайхиссалам, ахьа ала цуьнга: إذا اقترب ذلك, хӀинца цо и яа хӀума кечъян езаш, и цуьнан де герга деанчу хенахь, فاملأ قدورك وخوابيك ماء. Ахьа цуьнга ала, цуьнга хабар дӀатоха, шайн яйнаш дуй, и яйнаш а, وخوابيك, خوابيك иза, цуьнан хаиба тӀера жамӀ ду иза. Кувшинаш ю, яккхий кувшинаш. Чохь и маларш латтош йолу. И шен и яйнаш а, и кувшинаш а чу хи хьаладуза, хи дотта царна чу, хица хьалаюза уьш, ала цуьнга аьлла. ثم أعلمني, цул тӀаьхьа соьга хаам бе, ففعل ذلك, цо ма-аллара дира тӀаккха. فدعا الله تعالى عيسى عليه السلام. Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, доӀа дира АллахӀе, Ӏазза ва Джалла, فتحول ماء القدور مرقا ولحما وماء الخوابي خمرا. ТӀаккха цо доӀа дича, оцу яйнаш чохь хилла долу хи дуй, цунах жижиг чорпа а хилира, مرقا, чорпа, ولحما, жижиг хилира, وماء الخوابي خمرا, амма оцу кувшинаш чохь хилла йолу хинах, цунах малар хилира, яъни къаркъа хилира цунах, я вино эр ду цунах. لم ير الناس مثله قط, нахана цкъа оцу кепара чӀогӀа даар, малар гина а дацара. فلما جاء الملك أكل، فلما شرب الخمر قال. ТӀаккха и паччахь хьавеача, цо яа хӀума яа йиира цо, юха и малар мала мелира. Цо элира: من أين هذا الخمر؟ Мичара даьлла хӀара малар, хӀара къаркъа мичара даьлла? قال, цо элира: من أرض كذا. Иштта оцу метта хӀокху латтана тӀера хьадаьккхина ду-кх хӀара аьлла. قال الملك, паччахьо элира: فإن خمري من تلك الأرض وليست مثل هذه. Сан латта ма ду, сан къаркъа, яъни сан вино я сан малар оцу латтанаш тӀера ду, хӀара санна-м дац иза, элира цо. هي من أرض أخرى, хӀара кхечу латтана тӀера ду. قال, оцу стага элира тӀаккха: هي من أرض أخرى, иза кхечу латтана тӀера ду. فلما خلط على الملك واشتد عليه, тӀаккха оцу паччахьана и цо деш долу къамел эделча, юха цунна и гуттара а оьгӀаз а вахана, цунна и халча даьлча, хӀинца ша Ӏехош вуй гуш хилла. قال, цо элира тӀаккха оцу стага аьлла: فأنا أخبرك عندي, فأنا أخبرك, элира цо. Оцу стага элира: ас хьуна дуьйцур ду хьуна бакъдерг, элира цо. عندي غلام لا يسأل الله شيئا إلا أعطاه إياه. Со волччохь цхьа жима кӀант ву, цо АллахӀе дина долу доӀа, цо АллахӀе доӀа ма ца до, цо дина долу доӀан цунна Дала делла бен, цунна доӀан жоп делла бен. وإنه دعا الله فجعل الماء خمرا وكان، نعم. ТӀаккха цо доӀа дира АллахӀе, فجعل الماء خمرا. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцу хинах цунна и вино дира, цунна и малар дира. وكان للملك ابن يريد أن يستخلفه، فمات قبل ذلك بأيام. Оцу паччахьан цхьа кӀант вара. Шена тӀаьхьа вита лууш а вара иза, шена тӀаьхьа паччахь вита лууш вара иза. Делахь а, и цо шена тӀаьхьа паччахь витале, и де тӀекхачале велла важа. وكان أحب الخلق إليه, цунна уггара халкъах уггар дукха безачарах вара иза. فقال, цо элира: إن رجلا دعا الله حتى جعل الماء خمرا ليستجاب له حتى يحيي ابني. ليستجاب له حتى يحيي ابني. Хьажал. Оцу стага элира тӀаккха, оцу паччахьо. Боккъала оцу стага доӀа дина-кх АллахӀе, حتى جعل الماء خمرا, хинах и вино даллалц цо, хинах вино дира цо дина долу доӀа бахьана долуш. ТӀаккха цо дехча, масалан, ليستجاب له, цунна жоп хир ма ду, حتى يحيي ابني, сан кӀант а денвийр волуш, цо дина долу доӀана цунна жоп хир ма ду, сан кӀант а денвийр волуш аьлла. فدعا عيسى, цо Ӏийса хьакхайкхира, ша волчу хьавола ала цуьнга аьлла. فكلمه في ذلك, цо цуьнга и къамел дира. فقال, Ӏийсас элира: لا تفعل، فإنه إن عاش وقع الشر. Ма де и хӀума, элира цо цуьнга. Ахь дуьйцуш дерг, и хьайн кӀант денве бохуш дерг, вай и хӀума ма де. Нагахь санна иза денлахь, وقع الشر, бохам бужур бу хьуна. فقال الملك: لا أبالي، أليس أراه؟ Цо элира: сан бала бац-кх дуьхьа, суна гур вайхи, суна гур вац ткъа аьлла, яъни денвелла суна гур вац и тӀе аьлла. قال عيسى: إن أحييته تتركني وأمي نذهب حيث نشاء. Нагахь санна ас и денвахь, ахь со, сан нана Ӏаддуьтур ду, тхо тхайн лаьачу дӀадаха. قال: نعم, дуьтур ду ша, элира цо. فدعا الله فعاش الغلام. ТӀаккха Ӏийсас доӀа дира, цул тӀаьхьа فعاش الغلام, и кӀант денвелира. فلما رآه أهل مملكته قد عاش تبادروا بالسلاح. ТӀаккха оцу паччахьаллехь болчу нахана и кӀант денвеллай гинчу хенахь, гераш хьаэца сихбелира уьш. Сихбелла гераш хьаийцира цара шайн. Лата кечбелла. وقالوا, цара элира: أكلنا هذا حتى إذا دنا موته يريد أن يستخلف علينا ابنه فيأكلنا كما أكل أبوه. ХӀокхо тхо диъ, шен валар герга даллалц, шен валар герга даллалц хӀокхо тхо диъ. ХӀинца хӀара шен кӀант шена тӀаьхьавита гӀерташ ву иза, тхуна шена тӀаьхьавита гӀерташ ву хӀара шен кӀант, тхуна тӀехӀоттийна. فيأكلنا كما أكل أبوه. Цо тхо дуур долуша, цуьнан дас тхо ма даъара. فاقتتلوا. ТӀаккха вовшах летира уьш, вовшах тӀом бира цара. فذهب عيسى وأمه فمر بالحواريين. ТӀаккха Ӏийса, Ӏалайхиссалам, цуьнан нана, уьш дӀабахара цигара. Хьаварийиншна тӀехбевлла дӀабоьдуш бара уьш, وهم يصطادون السمك. Уьш чӀара лоцуш болуш. ЧӀара лоцуш. И хьаварийин алар хӀокху тӀе хьахор ду цо цигахь йолу ихтилаф церах. ХӀунда аьлла, муха аьлла. ЧӀара лоцуш хилла болу и хьаварийиншна тӀехбевлла дӀабоьдуш бара уьш. فقال, цо элира: ما تصنعون؟ ХӀун деш ду шу? قالوا: نصطاد السمك. ЧӀара лоцуш ду тхо аьлла. قال, цо элира: أفلا تمشون حتى نصطاد الناس؟ Шу ца догӀу соьца? أفلا تمشون, шу ца догӀу, حتى نصطاد الناس, вай нах леццалц. قالوا, цара элира: ومن أنت؟ Хьо мила ву тӀа аьлла. نعم. ومن أنت؟ Хьо мила ву, элира цара. قال, цо элира: أنا عيسى ابن مريم عبد الله ورسوله من, со Ӏийса ибн Марьям ву, АллахӀан лай, цуьнан элча а ву со. من أنصاري إلى الله؟ Мила ву сан гӀоьнча хир волуша АллахӀан гергахь? فآمنوا به, цара цуьнца ийман диллира, وانطلقوا معه, цуьнца дӀабахара уьш тӀаккха. قوله تعالى: من أنصاري إلى الله. قال السدي боху, وابن جريج: مع الله аьлла, АллахӀца. من أنصاري إلى الله аьлча, мила ву сан гӀоьнчеха АллахӀан гергахь боху, АллахӀца сан гӀоьнчех мила ву аьлла маьӀна даьккхина, مع الله аьлла маьӀна даьккхина. تقول العرب, Ӏарбоша олу хьуна: الذود إلى الذود إبل аьлла. أي مع الذود. Масалан, завда, иза эмкалш ю-кх уьш, так. Кхаанна тӀера цхьа иттанна тӀе кхаччалц йолу оцу барам юкъахь яра бохуш ву-кх со иза, цунах завд олу-кх. نعم. Кхаанна тӀера иттанна тӀе кхаччалц оцу барамехь йолу эмкалш юй, церах завд олу. Масалан, тӀаккха Ӏарбоша олуш хӀума ду боху, الذود إلى الذود аьлча, яъни, الذود مع الذود إبل аьлла. نعم, ибил иза, кхузахь ибил, кхузахь лууш ерг эмкал, дуккха эмкалш ю-кх дуьйхьа. وكما قال الله تعالى, иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла ма-аллара: ولا تأكلوا أموالكم إلى أموالكم аьлча, أي مع أموالكم, шайн даьхница оцу боберийн даьхни ма даалаш аьлла. وقال الحسن боху, وأبو عبيدة боху, إلى бохуш долу дош ду и цу аятангахь лакхахь, إلى الله бохуш дерг. بمعنى في ду боху цара. Ай, тӀаккха цуьнан маьӀна хӀун хуьлу, من أنصاري في الله боху сан, من أعواني في الله аьлла. Муьлш бу сан гӀоьнчий في الله. Яъни АллахӀан дуьхьа ала маьӀна хир ду кхузахь. أي في ذات الله وسبيله. АллахӀан дуьхьа, цуьнан новкъа тӀехь сан гӀоьнчий муьлш бу аьлла. وقيل, цхьаболчара аьлла, إلى бохуш дерг في موضعه، وقيل إلى في موضعه معناه. وقيل إلى في موضعه боху. Цхьаболчара إلى хӀокху метта аятангахь шен меттахь ду боху иза. Цуьнан маьӀна ду: من يضم نصرته إلى نصرة الله аьлла. لي. Мила ву шен гӀо, يضم бохург, совмещать бохург санна маьӀна догӀу цунна, включать в себя. Яъни шен гӀо дуй, шен гӀо. АллахӀан гӀо царна совместить дий, суна гӀо дархьама, суна гӀо дийр дерг мила ву аьлла. واختلفوا في الحواريين. ХӀан, метта хьахош ду цо вай. Хьаварийинаш хьокъехь ихтилаф хилар Ӏеламнаха. قال مجاهد, Суддис боху: كانوا صيادين يصطادون السمك. Уьш чӀара лоцуш болу рыбакаш бара хьуна боху. سموا حواريين، سموا حواريين لبياض ثيابهم. Церах хьаварийинаш элира боху, церан бедарш кӀай хилан дера, кӀай хилла дера. Так. نعم. ТӀаккха. حواريين. نعم. وقيل, цхьаболчара аьлла, كانوا ملاحين. Цхьаболчара уьш морякаш бара боху. Маллахь, иза моряк ву. وقال الحسن, боху Хьасанул Басрис, كانوا قصارين سموا بذلك لأنهم كانوا يحورون الثياب، тӀаккха, أي يبيضونها. Метта Хьасанул Басрис боху, كانوا قصارين. Къассар иза мила ву аьлча, бедарш юй, царна бос балош берш бу-кх, я бедарш кӀайъеш берг ву-кх иза. Тахана ца хаьа суна, оцу кепара хӀума хуьлу ца хуьлу. Тахана хила йиш йолуш ду-кх. Масалан, я цхьа муьлхха бедар кӀай йо цо йитте далахь шен цхьа процесс лелайой, я кхиболу беси ялайо-кх цо иза. Тайп-тайпана бос, бедаршна бос луш берш бу уьш. كانوا قصارين, къассарш бара уьш боху, سموا بذلك لأنهم كانوا يحورون الثياب أي يبيضونها боху, ана метта. ХӀунда аьлча уьш бара يحورون боху, يبيضون маьӀна ду. Цара бедарш кӀайъеш еш хилла дера. Бедарш кӀайъеш хилла дера. وقال عطاء боху, سلمت مريم عيسى عليه السلام إلى أعمال شتى. ТӀаккха Марьямс, алейхиссалам, цо Ӏийса, алейхиссалам, тайп-тайпана белхаш бан дӀавеллийра боху. فكان آخر ما دفعته إلى الحواريين. ТӀаьххьара цо иза оцу хьаварийинашка дӀавеллийра боху. И хӀуманашна басар деш берш буй, я бедарш кӀайъеш берш цаьрга. وكانوا قصارين وصباغين, яъни уьш бедарш, قصارين аьлча, кӀайъеш берш бара уьш, وصباغين, царна басар деш берш бара уьш. فدفعته إلى رئيسهم. Цо и церан коьртехь верг вуй, цунга дӀавелира иза. ليتعلم منه, цуьнгара иза Ӏамархьама, فاجتمع عنده ثياب وعرض له سفر. ТӀаккха и церан коьртехь хилла верг, цунна и бедарш вовшах кхетта-кх цунна. И вовшах кхетта йолуша, عرض له سفر, новкъа вала везаш хьал тӀехӀоьттина цунна. يعني بدا له سفر. فقال لعيسى, цо элира Ӏийсага, алейхиссалам: إنك قد تعلمت هذه الحرفة. Ахьа хӀара михнат Ӏамийна-кх ахьа аьлла, хьирфа боху, яъни михна ю-кх иза, хӀоцунах, оьрсийн маттахь. Михна ю-кх иза, тӀаккха, кхечу дукху. Цул тӀаьхьа мича дахара вай, а? نعم. وأنا خارج في سفر. Со новкъа ваьлла цхьанхьа ваха везаш ву, аравала везаш ву ша. لا أرجع إلى 10 أيام. 10 де даллалц со юхавогӀур волуш вац. وهذه ثياب الناس مختلفة الألوان. ХӀара нехан бедарш ю хьуна тайп-тайпана бесаршкахь. وقد أعلمت على كل واحد منها بخيط على اللون الذي يصبغ به. Аса оцу хӀора бедар тӀе, хьажал, билгало йина хьуна, بخيط, тайца, على اللون الذي, шен бос болуш, и тай шен бос болуша, الذي يصبغ به, оцу басца оцу бедаранна бос бан безаш йолу. فيجب أن تكون فارغا منها وقت قدومي. Со хьавалале и ша ерг кийча хила езаш ю хьуна. И болх бина кийча хила безаш бу хьуна аьлла-кх цо цунна. وخرج فطبخ عيسى جبا واحدا على لون واحد. ТӀаккха иза аравелира, амма Ӏийсас, алейхиссалам, цо цхьа гӀу кечйира. جب, иза гӀу ю-кх иза. Цхьа гӀу кечйира цо, оцу чохь цхьа бос бен боцуш. Цхьаьна басарца. ТӀаккха хьагучу суьртахь, масалан, и гӀу чохь бедаран бос беш йолу гӀу хила хир ю-кх и тӀаккха. Тайп-тайпана беснаш далахь, и гӀунаш а тайп-тайпана хила хир езаш хила хир ю-кх, والله أعلم. Делахь цо цхьа гӀу кечйира бах, цхьа гӀу кечйира, оцу чохь цхьа бос болуш. وأدخل جميع الثياب, и ша мел йолу бедар оцу чу яхийтира цо. وقال, цо элира: كوني بإذن الله على ما أريد منك. АллахӀан пурбанца хьайх лууш йолу кепара хилахь, хила, элира цо. И бедарш ю цаьрга. فقدم الحواري والثياب كلها في الجب. ТӀаккха и хьавария хьавеира, хьавеанчу хенахь, и ша мел йолу бедарш оцу гӀу чохь карийна-кх цунна. فقال, цо элира: ما فعلت, хӀун ду ахь динарг? فقال, тӀаккха: فرغت منها, со ваьлла хьуна, сайн тӀедиллинарг дина. قال: أين هي, мичахь ю уьш? قال, цо элира: في الجب, хӀокху гӀу чохь ю. قال: كلها, шайиг ю уьш? قال: نعم, ю. قال: لقد أفسدت تلك الثياب, и бедарш хӀаллакйина-кх ахь. فقال, цо элира: قم فانظر, хьала а гӀаттий хьажа. وأخرج عيسى ثوبا أحمر وثوبا أصفر وثوبا أخضر. ТӀаккха Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, оцу чуьра цӀе бедар араяьккхира цо, можа бедар араяьккхира, баьццара бедар араяьккхира, إلى أن أخرجها على الألوان التي أرادها. Цо уьш араяххалца оцу стагана оьшуш хила болу, и ша мел болу, муха цунах, беснашкахь. فجعل الحواري يتعجب. ТӀаккха и хьавари цецвелира иза чӀогӀа. فعلم أن ذلك من الله. Иза АллахӀигара ду хиира цунна. فقال للناس, цо нахе элира: تعالوا فانظروا. Хьадуьйла хьовса. فآمن به هو وأصحابه فهم الحواريون. Цо, цуьнан накъосташа, цара ийман диллира цуьнца. ТӀаккха цо, نعم، فهم الحواريون, уьш хьавариюнаш бара хьуна боху. وقال, Даххьакас боху: سموا حواريين لصفاء قلوبهم. Церах хьавариюнаш аьллера боху, церан дегнаш цӀена хилар бахьана долуш. وقال ابن المبارك, аьлла: سموا به لما عليهم من أثر العبادة ونورها. ТӀаккха царна тӀехь йолу, церах хьавариюнаш аьллера боху, хӀунда аьлча, لما عليهم من أثر العبادة. Царна тӀехь Ӏибадат дарна йисана йолу асар бахьана долуш. ونورها, иштта и Ӏибадатана нур царна тӀехь хилар бахьана долуш. وأصل الحور عند العرب شدة البياض. Хьавар бохуш долу дош, цуьнан асл хӀун ю? Иза чӀогӀа кӀайяла ю-кх иза, муьлххачу хӀуманах чӀогӀа кӀай хилар. يقال, олу хьуна: رجل أحور وامرأة حوراء. حور олу-кх, масалан, حور муфрад ду, حوراء, цхьаннах حوراء олу. أي شديدة بياض العين. ЧӀогӀа, شديدة بياض العين. ЧӀогӀа кӀай бӀаьргаш долуш аьлла. وقال الكلبي, ва Ӏикримас аьлла: الحواريون هم الأصفياء. Уьш уггар цӀенох берш бу уьш, яхьа, هم الأصفياء аьлча, уьш уггар тоьлларш бу уьш, боху цо. وهم كانوا أصفياء عيسى عليه السلام. Уьш Ӏийсас хьахаьржина болу уггар тоьлларш бара уьш, боху. أصفياء, выбранный боху ду-кх иза, хаьржина, тоьлла болу хаьржина берш аьлла. ТӀаккха. نعم. وكانوا 12 رجلا, 12 стаг вара уьш. قال روح بن القاسم, аьлла: سألت قتادة عن الحواريين، قال, цо элира тӀаккха: هم الذين يصلح لهم الخلافة. Уьш шайна хилафат хила хьакъ дерш бу уьш, хила йиш ерш бу уьш. وعنه أنه قال, иштта цуьнгара деана ду, цо элира аьлла: الحواريون هم الوزراء аьлла. Хьавариюнаш уьш ал-вузарааш бу аьлла. Масалан, халифе вузарааш муха хуьлу? Министраш хуьлийла уьш я олу церах. Цо тӀехӀиттина болу нах куьйгаллехь. وقال الحسن, боху Хьасанул Басрис: الحواريون الأنصار аьлла. Ай, гӀоьнчий бу уьш. والحواري الناصر. والحواري في كلام العرب خاصة الرجل الذي يستعين به فيما ينوبه. نعم. ТӀаккха Ӏарбойши къамелахь къаьсттина хьавари хьенах олуш ду боху. الذي يستعين به. Шегара гӀо лохуш верг вуй, шегара гӀо лохуш верг, فيما ينوبه. ХӀан меттахь шина кепара маьӀна даккха долу вайна. فيما ينوبه аьлча, масалан, ينوب هذا الذي يستعين به аьлча, муха хир дара? ينوب бохург, масалан, кхузахь хьуна тӀебеана болу балангахь ахь цхьаьнгара гӀо дехча, муха хир дара? Иза маьӀна долу кхахь, я فيما ينوبه аьлча, فيما ينوب هذا الحواري аьлча. Цуьнан куьйга кӀелахь долуш долу хӀумангахь, цуьнан ницкъ кхочу хӀумангахь, цуьнгара гӀо дехар ду-кх иза. Иза гӀолехь хир ду аьлла хета цунна хӀокхахь. الذي يستعين به فيما ينوبه. Шегара гӀо лоцуш верг ву иза, цуьнан ницкъ кхочуш болу хӀумангахь, цуьнан куьйга кӀелахь долчу хӀумангахь, аьлла. Цул тӀаьхьа: أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي، أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي، أخبرنا محمد بن يوسف، أخبرنا محمد بن إسماعيل، أخبرنا الحميدي، أخبرنا سفيان، أخبرنا محمد بن المنكدر قال: سمعت جابر بن عبد الله رضي الله عنهما يقول: ندب رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس يوم الخندق، فانتدب الزبير. ТӀаккха хӀара хьадис Джабир ибн Ӏабдуллахьигара ду, радияллаху Ӏанху, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхайкхам бира боху нахе, Хандакъ гӀазот долу хан юй. ТӀаккха иза вайна ма-хаъара, чӀогӀа хала гӀазот хилла-кх иза, ша мел волу мушрик стаг, ша мел волу мостагӀа дуьхьал кафир, ша верг вовшах кхетта, Мадинатан го бинчу хенахь цара. Юха Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, барт хилла болу, шеца барт хилла болу, цхьаболу и жуьгтий цхьаьна церан агӀор бевллачу хенахь Бану Къурайза, масалан. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхайкхам бина хилла цигахь. Оцу Бану Къурайза цара и ямартло йиний хиъначул тӀаьхьа, уьш болчу гӀой разведке, уьш болчу разведке мила воьду аьлла. Цаьргара хабар да мила воьду шена аьлла, кхайкхам бина-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха иза и буьйса чӀогӀа шийла буьйса яра аьлла хьахдо-кх иза дуьхьал, оцунах сират юьйцучу хенахь. Цхьа а дуьхьал ша волчуьра меттахвала ца луш. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхайкхам бича, цо и кхайкхам бича, Зубайра, тӀаккха, иш вара со. ТӀаккха Зубайр хьалаиккхина-кх, Зубайра жоп делла-кх, ша гӀур ву ахь бохучу аьлла. قال النبي صلى الله عليه وسلم، نعم، الناس يوم الخندق فانتدب الزبير ثم ندبهم. Цкъа дуьххьара Делан Элчано кхайкхам бича, Зубайр хьалагӀаьттина, ша жоп луш Делан Элчанна, Ӏалайхиссалам. Юха а кхайкхам бина цо цаьрга. Юха а Зубайра а хьалагӀаьттина. ТӀаккха Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن لكل نبي حواريا وحواريي الزبير». ХӀора пайхамаран шен хьавари хилла, сан хьавари Зубайр ву аьлла-кх цо. قال سفيان: الحواري الناصر аьлла Суфьянас. Аль-хьавари иза насир ву, гӀоьнча ву иза. قال Маъмарс боху, قال Къатадас аьлла: «إن الحواريين كلهم من قريش». Ша тӀаккха баккъала хьаварийинаш, уьш ша мел берш Къурайшах бу. Абу Бакр ву, Ӏумар ву, Ӏусман, Ӏали, Хьамза, ДжаӀфар, Абу Ӏубайда ибн аль-Джаррахь, ва Ӏусман ибн ал-МазӀун, ва Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф, ва СаӀд ибн Аби Ваккъас, ва ТӀалхьат ибн Ӏубайдиллах, ва Зубайр ибн ал-Ӏаввам, радияллаху Ӏанхум аджмаӀин. «قال الحواريون: نحن أنصار الله», элира тӀаккха. Ӏийсас мила ву, сан гӀоьнчий бу шух мила ву аьлча, хьаварийинча, тхо ду-кх хьан гӀоьнчий, элира цо. نحن أنصار, тхо ду-кх АллахӀан гӀоьнчий аьлла. أعوان دين الله ورسوله аьлла. Яъни АллахӀан динанна, цуьнан элчанна гӀоьнчий ду-кх тхо аьлла. آمنا بالله واشهد يا عيسى. Оха АллахӀаца ийман диллина хьуна, тешалла де ахь, я Ӏийса, بأنا مسلمون, тхо бусулба ду аьлла. ХӀокху тӀехь таханлерна кхачам бо вай. Тахана дарс хьелан къинтӀера долу. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.